Tunia hi episode 8 iningay dio ahi. Metung te ni pa cha ahong pot hlani na hela sunje in ananga in. Ma to tongkhom ding hin atim tai. Mr. Big zi hin director hozong alung nom tapovin complain abol ta vin na hele sunje in. Alam pidang na nei uwa hele ne hin seipi tangun. Chuti lawa hele kot lin ta aki hongin pot do ta vin. Chiboy na su lhep theina dinga. Casino Complex Resort chu ila te zu angai jin. Izi chun kathil bol hi nei ta san phot novin atitai. Ajing hin office agal huna hile mi khat hin US apat in audit team ho zong hung thung ta veti a het sa in ama zong aruma agalu na hile jiwun an omin ama hi MRB a Asia Pacific a general manager an he dan a hi jiwun amu pha chun sunji alung adong le jingin jiwunin tunwu group te audit chu pan taw hite a hin ti in chiphanin aloi ho to audit chu a hin bol pan ta ve May holoi zong audit ding hen mu khat aga chiwin na hele alu sa povin staff pa chun phone le camera zong choi phala hi poi ati phanin May in zong a phone chu a koizin asunga chun alu sa ta vin na hele room khada na lai zin hi jewa chun staff pa chun biometric a chu a khot a bola hele ko chu hong ki hongin chiphani asunga chun apui lut tan data zo si wang ka vet sa thei loading na hi ve ati en mun choma apui do tai ahong po do hlon hin jiwun to aki ho uvin May in sunje in Mr. Big hi atheida a hi sa te di agot he ati na hele jiwunin Mr. Big chu galmi a hi in sunji adinga agalmi chu ke ka hi bovi atitai Mr. Big hel achi na zo si a reporter ho in thu adong ta vin aman la don but pon hi khat hi swan chung chang thu hi a khol sa ta na hile kimin Thailand na pa na a hin pui do he ti chu a hetai uzin hi swan te in mai anatovin na hile swanin amu phan hin ipina bol ham ati in wuzinin tunia pa na nang ka chinding na hitai ati in swanin adal hago na hile wuzinin a khamin zan la a ka thil bol chu tin a ki phalam ke jin swanin ka kham walit e macha ka gel do poi ati in a hile wuzinin a hilo lo sei hit ati in chi phanin swan a hung lo hangin Danya na thil bol zong na het loham ati in kis an bol ji achu kap go jingin wuzinin hello le black na kis kha ham ati na hele swan alung hangin akiang achot pi na dal hatai reporter ho in sunji office chun abob liu vin na hele achunga pan hinji wun hin anagal vet ni news a hin hi chi illegal gambling chung chang thu a hin Mr. Bek anat poiti in akisota na hele hi chi thu hi swanin aza do phanin alung dong ke jin dukan khana TV kel ha a news chu ave in a hele MRB te to chunje in contract sign a bol na hong ki so in a hele metung a hin mu do chun alung adong ke je jiwun hi sunje ruma agalut in a hele sunje in amai chang ta asu pe in MRB ana tonga ibola ka komana zos na sei hamtin alu hang ke jin Jibonin zong ay alkelep min amanin ba nga chun ason be in. Ma zong hilung hang ten dan a hi in. Sunje zong chu ahong kitom do in a hi le. Jibonin. Nang kagalmi na hipo in. Mr. Bek zo hi kagalmi a hibovi ati in. Ipen hi Mr. Bek agalut khatsat nin. Sunje in ipi na hong bolham. Sam khat kicholin ka ti na za loham ati in. Mr. Bek in ibola ka kichol di ham. Shareholder meeting zong ding a hitan. Ke a kichol the ka hipoy ati in. Jiwunin zong ke MRB a black ke hetin introduce ake bolin amo thum zong ahong to khom ven ake hota ve jiwunin kitep na banga penalty sumchu tu thaka ana deposit na hin bolu ngai ji ati na hile Mr. Bek and Sunji ko ma nangin hi chu hin boipi in sumthu a aboya hile iplanu hi flop ding a hi in subsidiary ho chu na ki thupi ding mong a hi atitan jiwunin asum chu kon pe zong le kho kha sapo in Investor ho in ekaw nga sumalut ding bo ki ngai cha a hi nang ni hong ki ho hlan tan ati na ma zong achi do tan Mr. Bek hi jiwun chunga hin alung a hang le jingin shareholder meeting ding a hi tan avai ge ka hin ama hi that do jingin ati in na hi le sunje hin anui sanin epi bola chi chu ken ka bol ding ham tu chana hi na kha do nai lo ham tin a ki senin tol thana e ki ngo na lo dinga jiwun hi eke hu do a hung a hi in chairman pa that chu koi madang a hi pon nang na hi bove takimat do ding na dei lawa hele nang zo ina ma hi sumangin atitai tuan hi ke he mo sa te insunbu group office chun aga chi na hele lu sa povin chi pha nin jiwun hi aga chi in mani jong kho he phalo ta dan chun alut go ki thoni na hele a kham ki ta vi Mr. Bek he sunje to ki mu to chai ahung po do ina hele security ho in swan te ni ana kham mu chu agal mu in chi pha nin
kilhon pipa ko ma chun thu khat a seijin a sol do tai zinin chile khapia hong ka he ati na hele secretary namin keiman anapinang ka tetin ala api in chuanin a bol thu in ko oi anawale toilet aga lut ning ka te ati in wuzinin hungin chi te tin apui lut tai mani jong chung langa kal to hlona hele pasal khat to ki to hlonin Mr. Be hoi lai hamati na hele khatpa hin panda apat na hi lo hamati in chuanin jong henge interview chung chang thu a chu explanation tham khat ngai cha hi ati in wuzin ko ma pung izat le hiding hamati na hele wuzinin interview umwa ding a hi tai ati in atpa hin fifth floor a temporary office khano min chewa chun auditor ho a umi ati in ma jong achi do pe time secretary na min lekha chu jintek agapi na hele jintek hin achapa hi chu a hen alu hang tan wuzin in jiwun chung chang thu asu a hi in amel jong phata a he chu meti ne hele secretary nam chu ki phalam ke jin jintek in izem te wuzin in kumnga masanga case chu reopen a hin bola hele ho hi a ki chai sa hi tawin security call in lang gano do sa tan ati tai chuan te ni jong fifth floor a chun aga chi to hloni na hele jiwun le auditor holoi chu hong pot chatovin etung jong hong pot do ne hele jiwun chu hong kinung haya hele swanin amu phan hin angchalin wuzin chu akisial pi tan khate ni jong aki hodan hloni na hele swanin amu hlanding chu dei lo je hin wuzin chu akai jin azam hlonin security hon adalovin na hele jiwunin ave in swan a hi chu a hetai wuzinin ihung ngal thil khat be i phat chom ngai hi chumi ati na hele swanin inung lut ke na hele e ma te dingo hi ati in wuzinin metungin mi khat pa chu black tin a kovi ati in a hele swan hi aki het mo sa in par sunga ni ninga in ko oi ana ta in galut in ka te tin asunga le lu tai metung hin chocolate a cho cha e hong po ni na hele swan hi aga chi in ang pa hi na ki lep me tin amani na hele Mr. Bek sol le pa chun aga thim vetnin swanin ibola black to no khom hamtin lungdong ta na dongin metungin ila black na sei hamtin akile min na hele swan alung hangin awai lai ta chu asu pi in metungin thibbe no min munzo si agal mi umahi ati in all chan apui do tan khatpa hin lim an na thim la e jiwun holoin lunglu ta audit an bol pe no hin sunji aga lot in table chunga lekha khat chu alan na thil bol hi kalung a hlei momongi ati in achin jiwun ko machun aga tovin jiwunin shareholder meeting masanga hi Mr. Be corruption bol ho ka hol do go te ding a hi kumnga masanga ho hi hanlang twa ho hi jong le ka hol do ding a hi ati in sunji en ke to ding na to ji in no mo sa hi ati na he la jiwunin sum deposit a hin bol pha no le na treat nang ka ti ati in sunji in ki pa ta in nang zalin chairman ka hi gotan ke man na treat nang ka ti ati in ama jong achi do gotan punglang chu ave in pungsunga hi gu thim cha a camera khat hi ana se la om janu hi vet di ati a hi chi chu jiwun in an he ki we secretary pa hin sunji koma jiwun hi MRB lang hi in hi ti a hi phading hinam ati na hele sunje in shareholder meeting wa ding a hi tan investor tha mu ding chu ha sading a hi ati tai laptop chu on a bolin khan ho audit bol chu CCTV apat chun aveve in shareholder meeting a ke chai phale company min jong hi khela sunbu group pen hi sunbu capital a khel ding ago in chule jiwunin a thlep hi alung a hang hle jingin khutgo ke waje lana lu te ding a hi atitai audit ke chai hin jiwun hol jong parking langa achi su bin a hi le swan hin ananga in metungin swan mu pha chun alung adong ke jin metung chanu mei chu hin modo na hi le swan jong chu alung dongin metongin laya hong ki ta hin ka ti nei lo ham tin a hausin jiwunin ipi na sei nom ham sei jin ati in na hi le kedongin a he thimin metung te ni chu apui do tai swanin sunbu group chung chang follow up article ka ji dingo a hi in MRB chung chang thu zoni ne sei pi hele chun phathe ding a hi in boss pa in jong e man do di chalenin keji ana boi loading a hetin a chi do gota na he le jiwunin a khamin swanin metung ka mu do chun zo khale na ki man do dem tin ka ti aza kezin a hi wangin to a hi ka ge la hi le keji a hi na ki ma do lo te ding a hi bovem ati in lungno mo thim ta khon a chi pheita na hi le jiwunin anung adal zalin anung la pa din a koizin
Nei ngaidam in tin ngaidam athum tan ayunuwa chun apuilun in ane ding asimpi in a hi le swanin Ebola phut lo helowa hi tia hi phatna bola na hi ham ole anni zo le man kit ding na ti hitam ati na hi le jiwonin hi tia chu ka umji dan ham ati in masanga atui akan pi tabang chu akan pi ki ni na hi le swanin nei phat bol be se hi en nom ka sa theipon masanga na tabang chun jingin kalung a han the wangin ka chi nom pon ka koma na zo zong sei ta hin lang thugu au mai zong le nei sei pi in thugu ho zong ka im thei nai ati in na hi le jibunin thugu au mai hi le naning ke tel ji hi lo hamati in adai zin ne loi hitin ina na hung tha eng ka ti ati in mani zong ke pa ta in ani khom hlan tai metungin ana thim vet vet nin alung a hang ke ji jiwonin metungin ana hu dan thu sim chu ase ji na hi le swanin ama ho kha ve ve le thilpha abol ji nai ati in jiwonin a hi 18 anui senin swanin jingle na inova ka hung ki theding ham metung te ni pa cha ban thele ebola ke ko moding ham ati in jiwonin nei report mai thei chulatin adai ji na hi le swanin ole pot do din got kit hitam ati in jiwonin china ding ka neya hele na hin sei pi nang ka ti ati in swanin a compass chu a hin la do in hi chi hi omlai si in hoilaya chi jong la chun ka hung hol do ding na hi ati in jiwonin na article ji chu ka namun na bol hoyatin apa chan swan jong chu ke pa ta in ina ana lut tai jingka hin ai munna laizin wuzin a laptop pumin aga tho do in ave sa in a hi le metung to alim hi news a athang jingin foreign investor ho ko masumgu akila article aji danin akiji in a hi le anu he lungdong ke in chipa hin he khamati in swan jong chun alim amu chun alungdong in itabang chu ka bol khamomong poitin ada ke tai amani lim hi audit team honjong a hin mudo tawi na hi le metung hin ama pa hi ke ka hi momong poitin akilemin ichi news article hi koizi a hi dem sunje hi te ding hetin aging mo in jiwon koma nang nahong ke le pha na hi thiljo si asu boigo nin te ati na hele jiwon in sunje hi ponte ati in mein swanin ke mudo le no mo asa le de he ati in jiwon in jong alungim pi ke jin hi phabet min audit abol layu chu agasu boi tawi na hi le metungin to hi ipi loading huitam iplanu jong panjong ki pan nai lowa ati in che phanin jiwon jong chu alungim ke je chunje in head do phanin koina ga kha muham tin alu hangin MRB te akinu khi no wa hele investor dang imudiu na ki sa uham tin alu hangin na hele mi khat pa hin Mr. Bek chung chang thu hi MRB te in a report he ti a thu ki za chula ati in sunje in IP chu hele mozo se ke man ponang kating ti ho thu ki thangji ne macha give up bol pong ka ti ati in khatpa hin shareholder ho ko ma phata a explanation na pi angai ji ati in director ho jong chu lungno mo ta ina chi do ta vi jintek in Mr. Bek a ko na la suma ke la ta win achu tia hi le project chu i hwa a hi tan Mr. Bek hi chu eng si a i ho jong kai hla di go do hi in chi hina boi pi chai pha le Mr. Bek in chi company ada hla na dinga hi na se angai ji atita in na hi le sunje hin ipi ka lota di otin a ki gel gel tai Mr. Bek le a director ho hin anana ne khomovin a hi le jintek hi aga chi in ama hin alang to hin mai pha a holin Mr. Bek ko ma sunje in na hai na ding in propose a bol gun jiwun a hin puilu din ipi a gel ham wang ka hepon tu chung hi sunje hi nakat hla a phal lo ham ati na hi le Mr. Bek chu alung a hang ke ji swan hi Mr. Bek ke mu pi ding achi go na hele analu sa kit povin mari in a hin mu phan hin aga pot do in amani jong mun khat na hin coffee don pom hin a ki holim hlan tai mari in khabia interview e bol thailo chu no mo sa hi in jine ka hi wang hin ka eng a si in nang le jiwun ki ka hi ipi hamti hi kalung a the e ati na hele swanin imacha a pon lung the angai poi kisu kha kho helawa pe nin jong namin asam samin boiding hena sasan inaka chi no me ati ti jengin ke jong nang hi itabang hi di hamtin ka ne hen no min nangin jong emacha no mo sa na nei hi na ti in chipen hin a phone a hungin na hele mari in phone cho ala a hele doctor nu a hi in naw na vop tai tin a hin ki pa pi in injection ne ke kap ding a hi in hospital a hung te zentin a kau tai sunje pa hin jiwun aga ki mupi in a hele jiwunin ipi het nom na neya na hung ham ati in sunje pa in na that ki go pa chu koi ham tin adong in a hele jiwunin ebola chi chu na het nom ham ati in sunje pa in koi ham ka het do a hele ka mat ding
Ebola hi tia hi nang na bol ham. Amin ipi ham ipi te zong le ka mat ding zela ka koi te ding ahi ati in ziwunin. Mat momong ding hinam ati in na hi le sunje pa hin hengi ati tai. Avon aki choizin mari te na chun agachi in mari koma naw na vop zin ka kipa etin akipa ke zin mari in hoya ko nana na het ham ati in na hi le apa hin sunje in funny hin bolin asezin kipa waljin chi su zong hi ei cho pi in ka kilop nam ati in aki sei phake zin na tong nu hin president pan hi chu bol pon ti ati na hi le sunje pa hi alung a hangin tilai in hi ka chapa a hi in ipite zong le apa acha na khen thei lo ding o hi ati in mari koma si le doctor appointment na chi ding a hi in je asunje in lai in na no umin lang mari hi achi le na agari na tolpi zin ati in a hi wanga ke hi building choma ding ka he ati in doorbell ahonging in sunje ahong phan hin apa hin chi do ta nge tin awana ki choin a chi do tan in maya sunje to akitu hun phanin sunje ko ma chun jiwunin ei that ki go pa chu koi a hi ka he in ken zong ka ma hi le aban ka kha pi in nang zong chun koi a hi a he e ati chula ati na hele sunje hi akicha thim tan apa hin koi a hi kamat do po le kamal tal di hi ati na hele sunje in hi chi thu hi mari ko mana seyam ati in apa hin ka sei poi ati in na hele sunje in koi ma ko mana sei loading adi di amari hi naw vo ma hi in amana za sa loading a hi ati in aki honor han hi aso no hin athim za tai Panda News ho in foreign investor ho akonin sumakila oveti akithan ta jehin office ong hi call ahung mat chat jing tan office mayo bazong hin reporter ho adim set ove chuan jong alut ngam tapon jiwun agachi in celebrity ne ke so hi piti na gelam hongin chi ta te tin apui do tan ainova hin apui lut in a hi le metung holoin amu hin metung hi alung a hang thim hle jing tai a room apui lut in Mr. Beck Casino surveillance camera footage le VIP list chu api in chuanin hoya na la hamtin alung dong ke je jung ho kimin lokara angka thim koi pen chu agala chu koi madang hilowa jiwun anahi dan ahi jiwunin thil ha het hi en chu tile boina tu khana te na dei lo ham ati na hele chuanin akila loi chalin kan hin imulo be in VIP list chu ave in a hele akoma sofa chunga chun jiwun anga to gop chun nom tan ani imu in amai chu olta khoi de tia hele jiwun chu ahung chanin akhoda choi cho vetna hele athil simpi cho hin swana ki pa kg jan khanglang hin jiwun ahung khang ahung thodo a hele table chunga chun swanin inaka chi tai tilim anaji in anada thatai assembly election ding ni somni ki wat masang hin parliament maya chun swanin life abolin senator choi candidate pa chapa hi illegal gambling azaw hin aki mando in gambling list azaw VVIP min list ka koyetin apen drives ave sa in ato khompi no hin amudo in a hela ki pa ke jin a hi wangin khatte ni hin wang aki chat pi le hone swani mi pi ho ko ma tunia pa pham khat ka ti le police na call ding o hi atin ki ven na ding in a season live ball hi Mr. Beck in anamudo in senator choi tu chun aki hawin na hele senator choi in chizi aka ki hlen do lowa hele kalungdam loading a hi ati tai Mr. Beck a secretary pa chu agachi in nang resignation pi ding hin director ho in propose a bolovi ati na hele Mr. Beck in sunje in abole le heti hi aging mo e swan alive ball hi jiwun hon anamu oven metungin sunje in akithopi momong hiding a he ati in mein a hiti le iplano ichi pi diu hinam ati na hele jiwunin hengi naki go so ke yu hinam ati in metungin kaki gong ve wang phanom ta in sunwo group data room jong ka ga vele le na ve ati tai dipen hin jiwun phone aging ave na hele mari a hi in mari he ne le cha tuita asimin jiwun chu ainova akove chepa nin jiwun jong agachi in a hele mari ine le cha zo si hi ken ka si ma hen tuita inne in ati in jiwunin ipina seigun ham ki cha nan ka dime ati in mari in nang mo jong hi chula ipijana ne jine hamti a na noble na ki sen thei a hi in nangin nang puya hong ka hen atin ipi ka sei di ham ati na hele jiwunin ka sei chu ata ta a he ati in mari in naw ka vop tai ati na hele jiwun chu along dong in mari in mi nu khat thu sei ho hi asunga naw senin aza thein tu nin bang ka zo sei pong ka ti ka hin dei na lai jin tunia he chi hi ka sei nom ji a ka ko na hi
kisi pung ka ting nang hi kalung sit masa kalung thima ka koi jing ding na hi kapin masanga pa na ne ni lung sit jing ka ki pa e atitai jiwun zong ina pa nin hung po do tan mari hi lung sit le wangin naw anavop ta ji hin upai nei ta pon man zong no mo asal he e swan hi mu khana na to win na hele wujin aga chin ebola office an hung loham hongin lang na article ji ban hung ji ina ti in swanin chika ji mana chu sum kala poi ati na hele wujinin kota chuba chi pa chu na ki mupi ham ati in ama ni zong akinil holen ake na logo hlonta na hile swan zong lungno mo ta ina chi do tai mari le ana tong no hin na tong hlonin na hele ana tong no hin president pa le apa ki hona ka thimza in ka seiding hi nop theiding hin nam ati na hele mari na kho po ipi ham se jin ati in khanun zong e hin ase ye wang na ti loading jiwunin athat ki go pa chu me thalin akap kha in na hele azit langban hi mei chang maha umda na he ati in mari hin sunji agel do e swan hi office apanin pamlanga apot do in jibun hin agari sunga panin agal vet vet ni metung hin phone abolin hoya no umham ikepat thei o hitai ati na hele jibun in kahung ding a hitai atin achi go chana hele wujin hung po do chomon wujin in swan hi ahung hol a hi mel het lomi ni in swan chu amanu vin gari sunga chu na heng lu ta vin na hele jibun in agal mu chanin anung adal zel tai Mr. Beg in mini asola agamat sa a hi jibun in swan langzo chu adal jota ina hele metung in hoya no umham ki pat phat hita chumi ati in jibonin no ho anike pantavin ati phat hin metung in zong a computer a konin sunwo group te a CCTV footage chu hek a bolin aki kham sa tan chi ka hin meile gedong hi data room chun alut hlonin sunwo group te data ho zo si chu copy a bol hlonin agul hlon tai May hi zintek room chun agalot nin gang chanin laptop chu a onin asunga data zo si chu abonin copy abolin metongin minute khat se se awa tai ki no loi zin ati in may in zong copy abol lai ta hin ko ra hong ki hongin na hele gang chalin ama zong table noya chun a ki sel loi chalin security pa hi table langa chun a chin laptop ki on chu amu go chat hin gedong hi security dan a ki sim thon ipi na bol ha manager pa na hole tin aga kau do in na hele security pa zong chu achi do tai ana na in main data ho chu copy abol do tai Jiwon in metung ko magari plate number cho says in hin hold in ati in hile metung in a hola hile Mr. Beg te gari a hi chu a het phat in a sei pi tai Swan chu Mr. Beg ko machun apoi lut ovin Mr. Beg in ipabola ke chung thu na ji hamtin alung a hang thimin na ko ma ka thil na koi chu nei nung pit ati in a hile swan in gang chalin record a bolin Hichi illegal gambler min list chu na nga hi chu na ati na hele Mr. Beg chu alunga hang che che in Jiwon in security ho chu a hin volut nen ama zo aga lu ta na hele Mr. Beg in aki nga chu na hung tai ati in jiwon in akit le phata in ki muto na hite ati in swan chu apui do in a hele swan in banga ki ta sailim chu amu pil za me Secretary pa hin na gift chu hung thung wa ding a hitai ati pe isu a hol mo hi Mr. Beg in anamat a hi Swanin hebang denzara ipi na hung bol ham ati na hele jiwunin tu khel ka kom ko ma no umding a he ati in swanin hoi ma cha chi do pong ka ti ati tai tunia episode 8 isayo hichan hin ana chai taw hete